қарлық жасалды. Менің әкем ешкімді атқан жоқ. Марат, сіз не причем? Да. А кто хотел разорить моего мужа? Марат ағам осында қылмысқа барады деп ойлаған жоқ. Бар байлыққа, билікке қол жеткен соң? Бұндай үлкен компанияны басқару оңай шаруа емес. Әкесінің көзі жойылып кетті. Прощай. Мен ауылға кететін болдым. Маған жала жабылып отыр, мамаңа қамқор бол. Мен ақтаушы постандыққа келем, Аида.